Lanjut jalan. Oh, di situ. Kepala. Hmm. Untuk gue Ya. di YouTube. nggak ada kan, nggak tahu. Seli masaknya. Lagi potong-potong kayak apa kayak? Lagi kan potong lagi. Dosa dipotong nih. Wah, benar. Biar orang tahu nih. Ah, dia lah. Lagi penasaran ya. Pertama-tama bersihkan dulu ya guys. Permukaannya guys dibersihkan sampai bersih guys. Perangan. Like guys. Biasa pak, ini video ini di YouTube. Karena masih jauh ini, ya. Guys. Amanah bagus kemarin pas CB tenang kali. Terus, tapi injeksi gitu kan. Yang CB kemarin. Oh, enggak apa-apa. Yang makanya kau ngeceknya konsumen alami ngeceknya kan, kami rilis. Bagus kemarin. Tontonnya sampai habis ya guys, karena butuh proses. Memasang motor space ini butuh proses, butuh lama guys. Diberi oli guys.
guys. Deme? Os, minggu. Mahal dulu kopi gue. Kita nih. Selanjutnya guys, dibersihkan dahulu. Banyak deh bensin.
Itu apa kain namanya?
kamu melirin sama tu dia. Sampai diam ni. Tak suai, belum suai. Pasangin. Tahu kita pasangin. 10 kita pasangin. Yalah. Ya. Ya biar banyak. Oh, itu bagian lagi ini deh. 8 nilai kan? Maaf guys. Itu sama ini bau nih panjang. Bautnya terbuka guys. Finish guys. Udah guys. Di magnet. Mana ada seal ya? Mau masuk seal. Tadi 5. Kak. Kak. Mati lampu. Lampu lampu kan? Mati lampu. Awe. Siapa yang pengambil dia? Apa nih? Ambil. Sebentar lagi finishing, guys. Bongkar pasang mesin spesi. Injeksi.
Sampai jumpa guys. Nantikan video berikutnya. Nantikan video berikutnya. Bak mesin sebelah kiri. Nah, tidak. Speedy. Siap. Jika